Maya po oras, labot Kapampangan. Anak niya maning chup-chupayangin kay Nilwal, presko. Makanyan man, bayo na ako datangan ng tundo. Pag-umpisan tane, pango pala. Buri kayong di nan maya po oras si yung kanakong kabalen, i Mandy Paras Maglaki. Dakala salamat ka rin mga yung mga mano ni Mandy. Makanyang kumong sisikan na lupa at makaramdang makanyan nilaloko ko tamad kayong pamangawa ka rin ng kakatamong Tagalugan video. Dakala salamat kasasasawang mangalbe ka rin video tamo ni Darake ne. Sige, presentane ining kaya katamong kadinalan 70 apaman yubok ne. Ing mumunan dili may gulat Tagalugan niya tinyang mas manayo na Kapampangan yan ne. Ing kadua saglit ne. Saglit na mo makuna ako ano. Tagalugan niya naman ta tinyang mas manayo na Kapampangan. Ing katlo mukyat manawag. Lakang patukot mukyat manawag kayong bali ano. Tagalugan niya yan tinyang mas manayo na Kapampangan yan ne. Ing kapat tadyakan da ka ken ano. Nauning mas manayo ng Kapampangan lalo ing kalima may UP bisa pong ining kana akong sakyan may UP kayong bumper ano. Nauning mas manayo ng Kapampangan ng may UP ing kanam lumawok buti ka lumawok kaya ning ligligan poesya ano. Lumawok bala mo wari pis sabihan talretang amanong Tagalog patsebila ko yung H bala mo Kapampangan lumawok bala mo manong lumawok patsaketang lumahok kita yung kapito kahulugan ini metong ya pa yun kahulugan dengaliwa kahulugan ara matinyang mas manayin ako Kapampangan yan tintawlin dili dulo so you can dulo na din ka na akong dila kalupan ni sadya then kaya kayong pakibat kanayo kareng kaya kayong comments kayong comment section alam mo right ne alam mo pangopya siyempre panay ko sasabihan patsya Kapampangan tamo ni Pangapampangan tamo then kaya katamong anak then kaya katamong apo panay talasan ng Pangapampanganan ne tala pa nagalugan iyo pigaganakan putang dagular mabiyasa lang Tagalog mabiyasa lang English sige takala salamat Luid Tamongan.